¿Sabes en qué se diferencian el corte láser y el corte router CNC? El corte láser permite realizar cortes precisos y un mejor acabado en los bordes. Es ideal para piezas planas, detalles finos y acabados limpios. El router CNC, en cambio, es una máquina de corte en 3 dimensiones. Permite trabajar, desgastar y dar volumen a tus piezas. Por eso, la elección no es cuál es mejor, sino cuál se adapta a tu diseño. En Publifactory te ayudamos a decidir cuál es el proceso correcto para tu proyecto. ¡Escríbenos!